Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Раббыбыз тураһындағы ғилем. Дауам итәбеҙ. Әгәр хәрәкәт тәртипкә һалынған икән, тимәк, кемдер идара итә. Исхак Ньютон, инглиз физигы, математик, астроном, физика тәғлимәтенә нигеҙ һалыусы. Ул әйткән: Йыһан киңлегенең ғәжәйеп төҙөлөшө һәм килешле бәйләнеше бөтә нәмәне белеүсе һәм бөтә нәмәгә ҡөҙрәте етеүсе заттың ғына эше икәнен аңлата. Был минең беренсе һәм аҙаҡҡы һүҙем. Макс План, алман, немец физигы, квант тәғлимәтенә нигеҙ һалыусы, Нобель премияһы лауреаты. Ул шулай тигән: Дини һәм донъяуи ғилемдәргә нисек кенә ҡарамайыҡ, улар араһында бер ниндәй ҙә ҡапма-ҡаршылыҡ юҡ. Тап иң хәл иткес мәлдәрҙә улар араһында тулы килешеүсәнлек күҙәтелә. Күптәр бөгөн уйлауынса, улар бер-береһен юҡҡа сығармай, киреһенсә, береһе икенсеһен тулыландырып, бәйләнә. Мөмин кеше Аллаһты юлының башында тапһа, физик аҙағында таба. Әгәр бер кеше: мин ҡала урамында бер машина күрҙем, уның йөрөтөүсеһе юҡ ине. Автопилот менән бутама. Урам буйлап сәғәтенә 60 км тиҙлек менән китеп бара. Юл ҡағиҙәләрен тейешенсә үтәй. Үҙенән-үҙе юлбаҙыҡ утына туҡтап кешеләрҙе үткәрә, үҙенән-үҙе ҡуҙғалып китә тип һөйләһә, сәләмәт аҡыл шул һүҙҙәрҙе ҡабул итәме? Әлбиттә, юҡ. Кешеләр юғары класлы пилот йөрөткән, тауыш тиҙлегенән шәберәк осҡан осаҡтарҙың пилотаждарын ҡарап һоҡланалар. Ә бит ҡояш системаһының, планеталарҙың һәм ғаләм эсендәге галактикаларҙың йөрөшө күпкә шәберәк һәм дөрөҫ иҫәп менән хәрәкәт итә. Мәҫәлән, Ер шары үҙенең күсәрендә сәғәтенә 1670 км тиҙлегендә әйләнә. Сағыштырыу өсөн ҡоралдан атылып сыҡҡан йәҙрәнең тиҙлеген алайыҡ. Ул сәғәтенә 1800 км үтә. Ә бит Ер шары ҡояш тирәләй шул атылып сыҡҡан йәҙрәгә ҡарағанда 60 тапҡырға шәберәк осоп, сәғәтенә 108 000 км тиҙлегендә әйләнә. Әгәр ҙә кеше шул тиҙлек менән йөрөй алған машина уйлап тапһа, Ер шарын 22 минутта әйләнеп сығырға булыр ине. Әле килтерелгән һандар Ер планетаһына ғына ҡағыла. Ҡояш системаһының хәрәкәте унан да ғәжәберәк ҙур һандар менән иҫәпләнә. Ул һандарҙы күҙ алдына килтерерлек тә түгел, аҡылға ла һыймай. Мәҫәлән, ҡояш системаһы галактиканың үҙәге тирәләй сәғәтенә 750 000 км тиҙлегендә әйләнә. Ә беҙҙең үҙ эсенә 200 миллиард йондоҙҙо һыйҙырған ҡош юлы галактикаһының йыһандағы хәрәкәт итеү тиҙлеге сәғәтенә яҡынса 950 000 км. Астронавтарҙың һуңғы иҫәпләүҙәре һөҙөмтәһендә шул асыҡлана. Беҙҙең ҡош юлы галактикаһы 300 миллиард галактиканың береһе. Улар һәр береһе сағыштырғыһы тиҙлектә әйләнә, һәм һәр береһе үҙ эсенә 200-300 миллиард йондоҙҙо һыйҙырған. Ләкин ғаләмдең ошо колоссаль күренешендә бер ниндәй бәрелеш тә юҡ, йә булмаһа, берәй планетаның үҙ орбитаһынан ситкә сығып китеүе лә юҡ. Әгәр берәй әйберҙе тәрбиәһеҙ ҡалдырһаң, ул ваҡыт үтеү менән эшлектән сыға. Сабатье тигән француз химигы, Нобель премияһы лауреаты былай тип әйткән: Тәбиғи фәндәрҙе һәм динде уҡымышлы белгестәрҙең аламаһы ғына ҡапма-ҡаршы ҡуя ала. Әгәр ҙә асыҡ һауала бына тигән яңы машинаны бер йылға йәки хатта бер айға ҡалдырһаң, ваҡыт үтеү менән уның тәгәрмәстәре бушауы мөмкин. Ҡайһы бер ерҙәре ямғыр аҫтында ҡалып, тутығыуы бар. Ә иң кәмендә машинаңды саң-туҙан аҫтында ҡалған килеш табасаҡһың. Әгәр ҙә бер йылдан һуң килеп, ҡалдырып киткән машинаңды тап-таҙа көйө, бына ултыр ҙа кит хәлендә тапһаң, әлбиттә уны кемдер йыуып, әҙерләп ҡуйған тип әйтәсәкһең. Шулай итеп, әгәр ҙә ғаләм үҙ-үҙенә ҡалдырылһа, ҡасандыр хәрәкәттән туҡтар, эшлектән сығыр ине. Ә ул хәҙер нисәмә миллиард йылдар буйы бер туҡтауһыҙ хәрәкәт итә. Был Аллаһтың барлығына тағы ла бер инандырғыс дәлил. Һәр эштә етәксе булырға тейеш. Медлер тигән алман, немец астрономы
Беренче булып айҙың картаһын эшләүсе. Ул әйткән: үҙ эшенә етди ҡараған тәбиғәт фәндәрен өйрәнгән кеше Аллаһтың барлығын инҡар итә алмай. Уның оҫтаханаһына тәрән кереп хикмәттәренә һоҡланған кеше юғары аҡыл алдында тубыҡлана. Әгәр бер башсыһы булмаһа, ғаилә тулы мәғәнәле һәм дөрөҫ йәшәй алмай. Фирма йәки ойошмала етәксеһе юҡ икән, эшкә һәләтһеҙгә әйләнә. Әгәр башлыҡһыҙ ҡалһа, дәүләт тә тарҡала. Шуға ла кешеләр ул мәсьәләгә ҙур иғтибар бирә. Әленән-әле йә был, йә теге илдә һайлауҙар үтә. Халыҡ үҙенә етәксе һайлап ҡуя. Ә нисек инде беҙ ғаләмдең етәксеһе булыуына һис бер әһәмиәт бирмәйбеҙ? Бөтөн ғаләмдең йәшәйеше, һис туҡтауһыҙ хәрәкәт итеүе беҙҙе ғөмүм етәксе, бөйөк батша барлығын танырға мәжбүр итә. Аллаһтың барлығын аңлау йәки иҫбат итеү өсөн ниндәйҙер ҡатмарлы дәлилдәр эҙләргә кәрәкмәй. Һәр ябай, асыҡ күңелле кеше быны аңлай.